yingna tapna tapna nganthoragli atiyado makutta coffee amamam painaga higok machugi wak thawnaba atiyana inau nawo machu olakpado yinglaga awa nungai wari kaya sanai marup marido khatnai phunai I nai taba makhai adubu loisilakpa mikupta asumna phaminaraga asoiba aranba hek sengdokna hainai sanai wari kaya haidoknai Arun mapumba adubu amakhakti khakli kaidongnungda mairabana asengma wari lithokpa haibasimadi oiroidaba wa haibaduni wari du loisilakpada Robana noklaga hairi penthouse haidana drama am leidai mapa mama oibasingna tawba crime mayamduna machasingde effect tawbatanata makhoiso makhoigi oiba lambi amada crime horpado punsisa drama ni haiduni warida filmda thokpa aduma punsida thoklo heningai leite habado chumlami nonga lakpadunda mahai magi thokpa chatnakre mairabadi mapagi manakta chatkadabani hairami ma leire khanglabadi police department aso soidana wahang pahong tawba pamgani adobaliyo na madudi mapaibungo nandrasta haiduna thabak ado laithok halase haiduna khanai yumna ngayak yausiluba khaktani ngaside mayam punbagi matang ama silase haiduna ngarangni yanakre haina kibagi matung ina mahai yausinari maraksida Linda so yauri madi lakningde tattana haibani adobo boina namdana lawri tondi laisanai tabada lakningduna leirambaga mapachana kre makhongna thongna chelakpani nungsa kabak tholakpadunda mayamdo yau langi ensang sembana semba breakfast sembana semba tongana sadokpa maphamdo yamna pak chawi makhadi sangoyum ihang hanglaga mathaktudana yamna nanu semlaba maphamni ubadaso pukning hori maphamdo na yeta horiba upal maduda sanata labukna koisilanga leiba maphamoibana pukning wakhalbo adoki mati inghalli mangdo uriba drissa singdu yinglaga nupa singdo nakala mamamda coffee thakli ansang semliba nupi homdudi amanna nganglaga aniduna tari nganglibaduna manani aidine ngarang duwan thagi tawrabani kadaidine sikri hairaga mangda lepaleramati kanana nga oiduno haibanida ayoibe pharamiko noiredi wan thadana ngasi sirambra khangpote nangna khara kiganmani aidi thazakidabani mina pangai hainabado aidi thazakidabani yamung kaisu tawramai haidana wakhal dum khali kaisu tawramrise yam pharabani natrine aikhoi sanagi sora sonaba nga leba ko chenaradomni kari khusung sino khangdida aikhoi gi love story sina inei nei khalambado mana nam thobirami hingmada kari changi haidana question hanglubada mai ising nungsit khumbagi mahutne yamung mairaba kaina khumkidawa midani is tubu chungi mai phibamdo hainu tareng sadana nganglibado tabada ton makhutna paiba phatingo mapuluna manada phatphat kanlaga hairi nangna kyam pharage hairiba nangdi napaga do huntu omaga nungsibana helena chelei na tro dongambi nangna phabige susai mapapa lakpada manadu karigumam ningsinglaktuna phuhogalakle noi semlamo ei pada phone tawrogi sana sawdoklaga purangi masa solibani mathananga moiba wadu hairamlaga monado probakum thakri Linda makhoi ani tangailaklabada tonwari sapam khangda tuminle matang chana robato changsilai tona nokmi yenglaga coffee am hawiko kanana bursemano khangdi ton paithokla lei kaisukhumda matawdana nupado makha tarai sawbabu century ama yeiba makhai sawba nupi khakto oramni sumai saw ngambase karigi sawrinu su haidaba aduga thembide haidana so amuk sawdoiba nupi singsina understand toba amwai se kaiginoba taningak tramale tondo mamit phaise yinglei anidugi ingitto Linda tapna golaga thokre laptakna machi amada lepliba mairabagi nakta changsilaga nokmi hairere ai kedobi oge ambo breakfast amla manupado haifet laiduna khumlei yareda loire nungaite ado sandwich cha lettuce hapana hobani se ai sengna chambirake kaya piro oge amakakta yagadra wahido haina Linda nakanna mapul oina leiba lettuce to tap pairanga chamge towi merabobo amu hanna ubasida mayam harauze konsilaga mathada nangbu ningsingi haiduna kapninglabaso madugi hak leitabana yingzabatani
haina yingna lettuce singna chamthoklaga pirakli se yambo maira bakhumdi lindana ngak sam yinglaga tapna hairi thamjalo ataigi sembada sijina keigino roina hapse yambung na semi do yam hawdo male si hapagana hin hawdoini se hapu be yambung hawdoini ba haina linda do hapchilakle maira baso sandwich hapliba plate to tapna chingsilanga hairekle sanade leta chadamani erasik oibani wahai mate kharasina thamoibu machet makom taba makhai ka helli tingthloklubo makhutto tapna chingsilaga tumpak amuk laikre laptakna magi matawdo yinglambani boy hongkiba maithongduda sormapi amu hondoklaga midingdo tapna muk theidokre Machasingna tawribadu ngak yinglamlaga Nandarasti mafi setlaga thokre ya school na mabu watana se haiduna kaurakpana ma tintharamda tumak hospital yokre mafamdugi achikpani horiba upal wapalsingna masa maring lengdana malangi sahumda jagoi sari khonjelduga loinana tholakpa ahingba sahum aduga thongnawdagi lesilakpa nusha mangal aduga ani punna ningaidana tumlamba magi mikap thugairakle mamito taru pangla Eliza kadu ingan ngana leiramle yan hanbada akoibado tapna yingi ude mana theiba mido ude khongda karingumba amana nanbagi sahum phangbaduda khongyarumda thuna yinglei mama oirumi machana mikap thorakpaduda thamba phi ama pairaga machagi makhong nanthoklamado leplaga hobe changlei sana imagi thoibi se phajana hipo nangbu kari chaningeba nana manane sangom puraklani irenjana hipuse kaino ne nang nogo na bohnari dubo laisa phamlam managi hagot ke tawrakpatuda hairakpani yingna machai bemado pohogalaga phamlari na gate akoibadu yinglamlaga mama do unsilakle ima yamung lakidai yamung di ma lakpado aigi manglo ima inakta phamlambado aigi manglo pakhanna kauraklabada machabu ngaya yingi thaba aduga tapna hairi masamda tapna nanbiraga lao nachinna yagado sengdoklagane mayam leiba domda chaluse mangna tini nangbo taibangni adubuni nasamna nagasi irinjana halaga chasi mama gi waido changde laiza subliba phaisuk to yam thuna haidoklamlaga prabakum thakre makok yamna ngawdrabaso maseng marang towi adubu madu changde mahak thabana yingna ka adudagi prabab chenthokre masu phogalaga machabu tanari tusin matari ni nangbo ingna tapna chasini sana onthokpani ta ko nangsibo lahori bado tade nupino phaklang da pairaga makhada prabab chentharakle thongjindagi leplaga akoi bado ko yingi nakal da sadokliba phampham aduda mi khara leiribadu ui mayik sing ubadi ngamde adubu tung olaga lepliba nupado mairabani khangi laizado yingna chelakle una mangkhidra khanna pakhatna mami sami oiramduna mangkhrabadi manglan oikrabadi khanna langtakna na chelakpani haina laizado mathakta prabu kakhalakle sahum amaga loina na laklibaduda mayamdo mangonda loina yinglei mairabasu karino khanna yingi haiduna leithorakpani adubu laisina tungdagi konchilakpana hankre nupiduso mana koliba mahaksi asing mamini khanglakpada sordo tapno hontharanga mamitu isilni wan holibani sarsor aduga loinana nokmi hairakle mang oiramdre ekhoi yam halai engi nakta halai laisigi pakhom pidringe mairaba laptakna lepliba liode yinglei matang chana makhoida munna yinglamba ani do michane tawriba phibamduda liyodo yam thuna mumaido nakalamada leithokre laisri ison so na tungna leplibado sawum phorakpana maira bahut leithoklaga makhut sambirakle kedo becheleino ai oina korpa yadro nangbo arimada nasada wanaba ai nangotpada nangni leiramne mang oiramadi haidana thirakpani peri hairaklido tabada maira bakhumrudre makhutna paiduna puraklaga dining chair amada chingthoklaga phamalli mayamdu mathau tongna duna magi thokpa laikiba tanjani
Laisabu irin jana phamalamlaga ngasai mana semkiba sandwich puraktuna mangna thamnare sangong glass pik thanba amaso puraktuna hairei charose chadadi kalare Laisa ngasai ngasidi marai tawkhidre harongna noklaga sandwich to tapai khali nupa du sumanakta phamlaga karino awatpa yenglaga lei Laisana nang horei matagum tahata chari bodo ubada tablok hairei nokmi tawranga tapna chawni tapna charani yam chawa ngamoi yam thuna charagi ai kalaga yamungi seba tawdoini ai thabak loina hairabani matawduda nupa do nokle makut namana chubada namlaga khudangduna table da ngakdaga laisada onsilaga hairei kari hairama hayone tagi khanglemta loina hayi haitaba amda leitre yumgi thabaksu haire mapangi thabaksu loina haire loi hairena aduga yambo ai mau oibasu ngamani ai mau oirage wai do haina laisa charambadu chaplepdaga mairabada yingli nupadu su karino khana yingli adubu hobrakli ningai do giri takpa makhai tawba ningai do lohonga se yambo ai mau oirage ba mau oiba hairani haiba ngasi mak chela se me natraga ngasi mak lohonga se ai di hong de ba roi ko ai mau oidoini yambongi nupi oidoini ba chase yambong lohongora se ngang na mairabagi khonang pairaga chingi nupado do nokli laisana wa makha tagi tawbaga nakaldagi khonjel hawna khawdem lei kanana tilioni ani duda pairap yenglamlaga sarong tawduna makharom da prabha kumthakri laisado mabungi maike yenglaga murumu sole mingi wari thugairaduna masaksiba ngang na mairabada mo onsilei koyambo hongase heba ai mau oiragi mi Piron phasaba setlaga kira leidoini aina hanga pal machugi suit tawranga kophinga pairaga nang tumba hodokdoini ba aduge ibani nimsi wari sana doini bayambo nang pam dra heba dudo khonjel dukan khalakpana laptakna leiramba linda hoiso makhoi romda phalap inglei matawda mairabado nupiduna nokmi onselakle tapna ngango sana adudi ibani khakta leiraga sagada warini kaizadro minina ise ikai bide kaiso mathau natana migi wari kana tabiu haige ai di haisini ko yambo nang ai gilu hongda ba yaroi ba ai nangi nupi oige ba ko yambo mamai ma pa du da chongsin na hairak pado mera ba tingak yingi noksu ningi nungsiri matau do ai bu nangal hongdana kana ga mu hong haibano nawa faraga soidan hongdoini nang na haranga bu tawda ba yari brando laisa noklaga aina pi phasa ma ilaga kebada nangna nuti gi phasai haigadauba tum hawat paso aina hawdok trikai hawalak payare nangna hospital chatlamdai aina koitan tanaraga seba tawdoini ado training hana tawsira yambo hosik tawsira tawsila oyambo hosik mak tawseba tum hawdok pado training tawseba wai do haina hogat kimanuda mairabasu matung induna tapna hogalakle mawa khalama khallaga laisabu yinglambani nupido tasingna kumkhidawbagi moong torakpaduda makhuna tapna paisilanga hairei adudi matamdo laklaga masana dum haijarakadabani madudai henba kaya so matamdo laaga haijarakadabani adubu tamba hongnabrani sana adudi matamdo kya watligiba ai kuina ngaiba ngamoi nangdi ngaiba yam ngayambo hanjin ai bunga hengano mairaba noklaga laisigi mamaiduda tapna pairaklaga hairakle kuina ngairaroi nangbo amo wahalaroi adubu nang aigi akoibada thokliba mayamse nangso khangdiba natra nangi chimbaldagi wahangamadi thoro nangi wakhalda kari lei haibado ai yam khangingbagum tawi ai khangde ai kemda khangdi kanana mi hatpa kanana phataba lambida chatliba kanana dandi fangliba ai kemda khangdiba khangning basu pokte wahang su leite ai gidi nang khaktani ba nang leira loire nangna phataba mi oiraso nangde khaktagi oigadawni nangna phaba mi oiraso nangde gi yambungni ai kemda pamde nang khakta pame ba aduni bani lohongase aroiba wahaiduda mairaba nok thorakle nokna laisigi nakomaya changsilaga thuna mak hairei tapna ngango sana noi tamogi kindu yamnai marirak suba kinnadi
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯊꯥꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯅꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅ ꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯍꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯐꯨꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯆꯤꯗꯐꯥꯎ ꯊꯦꯡꯖꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯁ ꯐꯖꯕ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯛꯑꯦꯃꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯇꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯈꯛꯅꯤꯃ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯈꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯁꯨ ꯉꯛꯂꯒ ꯍꯪꯉꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯇꯣ ꯂꯧꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯁꯣꯛ ꯁꯣꯛꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯏꯅ ꯇꯥ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯁꯥꯔ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯍꯩꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠꯇꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯕꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯕꯤꯔꯨꯁꯦ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯖꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯊ꯭ꯔꯤꯂꯔ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯖꯦꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯖꯦꯗꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯂꯤꯗ ꯔꯣꯜꯅꯤ ꯂꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯔꯞꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯚꯣꯜꯀꯦꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ ꯅꯁꯛ ꯏꯐ ꯐꯖꯈꯩ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯥꯎꯍꯟꯁꯤꯀꯣ ꯊꯦꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐ꯭ꯂꯠꯄꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯦꯛꯁꯇꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯩ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯦꯛꯁ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯣ ꯁꯨꯛꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯁꯟꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ